Kw'izina rya data n'irya mwana n'irya mutima mweranda amen. Bene wacu dusangiye urugendo rugenda mu ijuru ndabaramukije mu izina rya Yesu Kristo. Nitugire Kristo dusabikanya ijambo ry'Imana riri muri Bibiliya mu gitabo c'amazaburi. Turacyari ku izaburi ya 94 tuyihera ku karongo ka 14 tugeze ku ka 23. Ijambo ry'umutwe tubandanya kwisunga riravuga ngo Imana iranka akarenganyo. Nkako umukama ntiyabagiza igihugu ciwe, ntaheba intoranwa yiwe. Nkako ingingo izoshingira ku butungane abo umutima ugororotse bose baheze bayikurikize. Ninde azohaguruka akamfasha kugwanya inkozi z'ikibi? Ninde azova hasi akamfasha kugwanya abakora icaha? Iyo umukama atantabara mu kanya gato ubuzima bwanje bwari guherera mu kuzimu. Iyo mvuze nti ikirenge canje kiranyereye, ubuntu bwawe mukama nibwo bushigikira. Iyo ivyiyumviro vyinshi binyuzuye inda, urampoza umutima wanje ugahimbagwa. Mbega intebe y'akarenganyo yoba yacuditse nawe kandi icinyiza yishimikije amategeko? Bakoranira hamwe ngo bazimanganye ubuzima bw'intungane, umuziracaha bakamucira ubwo gupfa. Ariko umukama niwe buhungiro bwanje butamenwa, Imana yanje ni urutare rw'ubuhungiro bwanje. Ikiri cabo akibahindukirizako, akabahonereza mu bubisha bwabo. Umukama Imana yacu azobahonya. Bene wacu muri Yesu Kristo, iri ni ijambo ry'Imana. Dushimiye Imana. Aleluya, amen amen. Bana b'Imana, izaburi ya 94 yari ifise uburongo 23. Ubwo rero twahisemo kuyicamo ama audio abiri canke video zibiri. Ijambo ry'umutwe twarabonye riravuga ngo Imana iranka akarenganyo. Nubundi turacyabandanya kuraba ingene Imana yanka akarenganyo. Wewe wese unyumviriza ukaba urenganya urabihagarika, ariko cane cane ndazi ko abanyumviriza kumbure ivyo batobikorera bagenzi babo, mugabo bajuzi babikora begere. Arumva mw'iyi minsi Imana yarankoreye ikintu cy'igitangaza mu Burundi. Hanyuma ariko umuntu yari karashaka kunyihinguza ko yari umuntu wo mu yindi dini, atari umukatolike ariko wo mu yindi dini. Mugabo uyo muntu yari karashaka kunkorera canke yashirika arashaka gukora, bamwe bakamwibutsa ati ariko ugira uhindura ya masezerano kandi wowe uzi ko uruyu n'uyu waragiye hanaha mu bintu vy'iyobokamana. Ariko wewe urumva kubera amafaranga n'ivyisi nyene, kubera yumva umenga ntiyogira ibyo twari tugamije kugirana nawe. Ariko kubera Imana byarangiye, Imana igiye mu ruhande rwanje. Aleluya, ndayubaha Imana ndayisenga. Umwe mu bari muri abo bantu niwe yavuze ngo buriya ngo Zipora, ngo buriya Zipora ngo Imana ngo ari kumwe nawe, ngo mwabijya bintu ngo abari hafi bashingiye intaye bambwira ati nukuri Imana usenga urayigumako. Hari n'abandi babwiye bamwe mu bo tuvukana bari muri ibyo bintu urumva sinobivuga ku burebure, bavuze ngo sha ngo Imana musenga
ngo nukuri ngo muzotubwire ngo natwe tuyisenge. Nabwiye bamwe mu batuvukana ati za murababwira hanyuma nze ndababwira iyo Mana. Haleluya, nzokuvuga Mana, nzokuvuga mpaka. Rero niyo mpamvu rero Imana iranka akarenganyo. Akarongo ka 14 karavuga ngo nkako umukama ntiyabagiza igihugu ciwe ntaheba intoranwa yiwe. Ngo Imana ntiyibagiza igihugu cyayo kandi ntiheba intoranwa y'Imana. Imana umuntu wayo iramuzi, iramubona uko byogenda kose, iragutabara bikomeye. Nukuri ibintu Imana yankoreye muri iyi minsi nanje ubwanje byarambenze. Yego 15 havuga ngo nkako ingingo izoshingira ku butungane. Ngo nkako ingingo y'Imana ishingiye cyangwa izoshingira ku butungane. Umunsi n'Imana izobirikira ducira urubanza, izoshingira ku butungane. Nta byo kuvuga ngo ariko ngo je ndarenganijwe gute ko Imana ibona ibinyegeje n'ibitanyegeje igihe ruzoba rukambye. Nta byo kuvuga ngo nyamara ngo nojurira. Oya, aho tujurira ni ngaha mu isi kuko hari abaturenganya n'ibindi, ariko mu ijuru 15 reka tubandanye. Nkako ingingo izoshingira ku butungane abo umutima ugororotse bose baheze bayikurikize. Ingingo ishingiye ku butungane abo umutima ugororotse bose muze tuze turakurikiza iyo ngingo Imana ishaka yo kwa Imana yanka akarenganyo, natwe twanke kurenganya abandi. Ugushoreye mu bintu byo kuvuga ngo inguze kumbera icyabona cy'amafuti cyane ngo rega ngo burya ngo wowe nguramenyekana ngo wongerera hana cyane ngo byihorere nzobigukorera kuko hatwara mu byaranje cyane musaza wanje. Oya, Imana ishaka twese duce imanza nziza cyane tuba amasura meza cyane dukore ibyo Imana ishaka. 16 ninde azohaguruka akafasha kugwanya inkozi z'ikibi. Ngo ninde azohaguruka ngo akafasha kugwanya inkozi z'ikibi? Ninde bana b'Imana? Aha je murantunga singiye muri politike mugaca nibuka president wacu Ndayishimiye w'u Burundi Evariste, Imana imuhezagire, kubera ko nama niko ndaraba news zo mu Burundi. Ndakunda kuraba amakuru no kumviriza amakuru yo mu Burundi. Nkaraba ukuntu avuga ati nukuri abantu bakaboko, abantu bajya ruswa, abantu bariko baranyengeteza umutungo w'igihugu nibacire birarura nibashire hasi. Hari n'ibyo Imana yagiye inyereka nyene nigeze kubivuga mu minsi, ariko uyu muntu aravuga ngo ninde azohaguruka akafasha kugwanya inkozi z'ikibi. Niho rero ndababwira ati iyo ndiko ndaraba president avuga ati kweri abo bayabashinga ntahe abo fashije igihugu cyacu cy'u Burundi kugira gitere imbere nibo biba, nibo bariko bariba, nibo banyegeza ibitoro, nibo bari yo Mana yo mwijuru. Bana b'Imana ko mwumva ururimi mvuga abumva ikirundi, ntimubona ko ari ku gihugu cyacu ari cyo gusengera kugira abantu banyuruza umutungo w'igihugu, abantu banyuruza bajya utuntu twipfubye canke bazuruma abandi. Erega nanje ndi ngaha muri Australia mu Barundi no mu bantu bamwe b'abategetsi mu Burundi hariho abashatse, hariho abo baranzurumye, hariho ariko mwijuru dufise Imana. Mwijuru dufise Imana ibona ibinyegeje n'ibitanyegeje. President Ndayishimiye akavuga ati nimureke kunyanyasa aba diaspora, baza n'imitahe yabo nyuma mugaca basubira inyuma cyane bakiri no ngaha mugaca mutangura kubapanga ingene mu bazuru mu bintu byabo, ingene mu bigabangana. Hari na benshi bamaze gupfira mu Burundi kubera bariko barakurikirana utuntu twabo canke abo mu miryango bakabicisha uburozi
canke bakabanyuruza bandi bakabatora mu mazu canke mu makaneva aho babiciye kubera iki gukumbura yagambaniwe n'umwe mu muryango canke n'abo bazinanye canke n'abo yahaye ibintu ngo bamudandarize. Murumva rero Imana yo mu ijuru iduhe gutahura cane ibi binyubukije rero ibintu biriko biraba bibi Burundi. Ninde azohaguruka akafasha kugwanya inkozi z'ikibi? Ninde mu Burundi ariko arahaguruka ngo afashe President Ndayishimiye kugwanya bakaboko inkozi z'ikibi mu Burundi? Barundi bene wacu muhaguruke musenyere ku mugozi umwe abari mu Burundi. Muyamirize bakaboko umuntu yibye umushire ku karubanda, umuntu ariko aracinyiza ipfubyi, umuntu ariko ararenganya abandi. Ninde azova hasi akafasha kugwanya abakora icaha? Ngo ninde azova hasi ngo agafasha uyu muntu ngo kugwanya abakora icyaha? Sibyo nyene President w'u Burundi yamarika aravuga? President tumwumvirize. Nobari natwaga turi hanze turafise uruhara rukomeye rwo gufasha mu Burundi. Abakaboko je ngaha ndi nagira mbona abantu bamwe batandukanye bariko barashaka konja muri politike, mama ni nzana amafaranga ari abari mu Bugande, ahubwo ndibaza ko nakaniya kagwi gaheruka gufatwa mu Burundi kariko karashaka ngo kwimika ngo nyimbari ngo President mu mwami n'ibindi. Hari umuntu mu Bugande yari yanyishizemo anyumvise andungikira ibintu bya politike, ndamubwira ni hey njewe ndi umukozi w'Imana ariko arakora ibyo abantu baja mu ijuru avuga ijambo ry'Imana. Ntabwo njezwe gukwiza politike canke kuza gukurikirana ibyo oya. Jewe sabiganje nubwo ndi hanze ndubaha abategetsi bari mu gihugu hagati batowe ku mugaragaro n'abanyagihugu bose b'u Burundi. Rero reka kushira muri ibyo bintu akukumva intuguta yabize ego butumwa bwiza uvuga ndabukunda ndagize iki mugabo ariko arabukunda nyumvisha ukuntu abwumviriza kubera ko arafise ibindi bintu ariko arashaka ngo burya ngo mu Burundi ngo turacinyizwa ngo raba President ngo raba banaba. Jewe sinjejwe kuraba biriya bintu biri mu gihugu byo kuvuga ngo ntabyo shoboye kuraba, mugabo byo shoboye kuraba ndashobora kubiraba nkavuga ati okay, mugabo sinjejwe kuja kubwira abantu. Imana yo mu ijuru iduhe gutahura cyane. Nyimbura umuntu w'Imana uri kurakorera Imana, Imana itubwira ati twubaha abaganje kandi abategetsi tubunamire tububahe. Rero umuntu ariko arakuzaniramo amapolitike ngaha muri Australia biriho haraje ibintu by'imigambwe ndabizi neza ko bamwe bama bagerageza kubinyumvisha mugabo jewe sibyo ndimo. Jewe nibereye muri Bibiliya fise byo Yezu yampamagariye gukora. Rero bana b'Imana ho gusambura igihugu ni mureke gusambura igihugu, ahubwo twubaka igihugu. Twubaka igihugu duhereza Rwanda ibihugu byo hirya no hino bijya bikomakomeye byisekera byishakira kugira bize ko gutora tujya tuzaho Imana yaduhezagije. Murabe neza abana b'Imana. Iyi Zaburi rero itwigisha ukuntu dukwiye kwitwara, kwitonda, tureke gushigikira inkozi z'ikibi, ahubwo tuhanure inkozi z'ikibi, tuhanure abari mu nzira mbi, baze dufashanye kugendera mu muco mwiza no kubaka igihugu cyacu kiza cy'u Burundi. 17 iyo umukama atantabara mu kanya gato ubuzima bwanje bwari guherera mu kuzimu. Ngo Imana idatabara umuntu ngo mu kanya gato ubuzima bwiwe bwari guherera ikuzimu. Ibaze nawe na jewe Paul Musabyikazi w'Imana nzina, iyo umukama atantabara, iyo umukama ataba hafi yanje ubuzima bwanje bwahereye kuzimu. Imva yanje ari gibiri muri Tanzania canke ibi kandi nkaba nari kuba napfiriye mu byaha, ariko ugushima Yezu ko yanabaye. Hariho ibintu bibi nagende ariko sinisha umuntu, ntabwo nisha umuntu, mugabo
narakoze ibindi bintu, gutukana, kwimana, ese noba nari, ariko buriya jewe icyaha cyo kwimana cyane sindakishinja, ahubwo ikintu nishinza kandi shima Imana ko yantabaye ikankura muri icyo kibi, ni kubana n'abagabo tutapfunze impeta, cyo bita ubusambanyi. Ubwo bwari ubusambanyi narindimo, kubana n'abagabo bafise, kubana n'umugabo canke abagabo bafise abandi bagore, ko abagabo batatu bose twabanye baba bafise abandi bagore. Ndashima rero, haleluya, ndashima Yezu ko yantabaye ntabipfiriyemo, nkaba narasubije abagabo b'abandi canke narasubije umugabo w'abandi, nkaba nibereye ari je na Yezu, nkaba ndiko ndakorera Yezu, nkaba ntari mu mibabaro y'ivyisi. Tubandanye twihute. 18 iyo mvuze nti ikirenge canje kiranyereye, ubuntu bwawe Mukama nibwo bunshigikira. Ngo ubuntu bw'Umukama nibwo bugushigikira canke bushigikira. Ca nibaza ukuntu warigiye mbafise umujinya umenga notukana kubera hari umuntu ari karangerageza, mugabo ntimana fasha kwihanganira ibi bintu, kandi nkaca numva umutima wanje uracureshe, nti nivyisi Imana yo mwijuru imbe hafi, nkaca ndondera munezero mu kuvuga ishapure, mu gusoma Bibiliya, bya bindi byari biriko birangerageza pi. Iyo ivyiyumviro byinshi binyuzuye inda, urampoza umutima wanje ugahimbagwa, ngo ivyiyumviro ngo byuzuye inda umuntu, canke nanje nyene ivyiyumviro binyuzuye inda, nkibuka Umukama. Niyo kintu nababwiye ku audio yo kwa mbere canke ya mbere kw'Izaburi, y'ikigeragezo cyariko kirangerageza i Burundi. Abantu bari Burundi mubo tuvugana barambwiye tisha ibintu bimeze umujinya umenga wamfata nige po, ndagenda twaje gusenga n'abana, canja mu cyumba nongera ndasenga n'Imana, ndabizi neza bana nanje mpa kwiyakira buriya bintu kunukunuko. Nca numva ndiyakiriye, nijyaniye mwijoro ndota ndi gusenga, ndiko ndaririmbira Imana, ngize iki indirimbo zishasha zibe zaje muri jewe. Basi buraca, hanyuma narinzi ko ibintu byayangaye, ahubwo nza kumva ngo Imana ukorera ngo yigumeko. Kubera iki? Kubera Imana iraba ati uyu n'umusabyi wanje, kandi uyu mwana wanje ari mukuri, reka ndamugwanira. Je Imana yangwaniye ntazi ingene biriko biragenda. Nawe rero izera iyo Mana. Urumva hari igihe ivyiyumviro birakuzuye inda, hari n'igihe ufise umushiha kubera ishavu, kubera ingorane z'uko wabuze ibyo uragaburira abana, canke wabuze amahera y'ishure y'abana, kuko kubura ibyo wambara byovye nibisanzwe wo kwigumira no mu nzu, basi ukambara ibyo ubonye. Ariko senga Imana, ibi bibazo n'iki n'amaganya bikuzuye umutima n'inda, Imana ikube hafi bigukize. 20 haravuga ngo mbega intebe y'akarenganyo yoba yacuditse nawe, kandi icinyiza yishimikije amategeko. Aba bariyumvira ati mbega Mana nyimba utari kuratwumva, mbega intebe yawe yoba yashigikiranye n'aba bantu bariko baratubwirira ibintu bitari ibyo. Ihibambewe Imana irareka gusa umuntu akigira ibyo yishakiye, ariko amahereza Imana ikagarura ibintu bya mu nzira nziza y'abariko bararengana. 21 bakoranira hamwe ngo bazimanganye ubuzima bw'intungane, umuziracaha bakamucira ubwo gupfa. Imana yo mwijuru dutabare cyane. Ngo bakoranira hamwe bazimanganye umuntu w'intungane, umuntu ari mukuri bakamucira ubwo gupfa. Bana b'Imana sibyo none bihari cyane, tutagiye mu bindi bihugu duhereye mu Burundi wacu. Ni muraba ukuntu perezida yirigwa aravuga ati abanyagihugu agenda gukoresha inama, abanyagihugu bakaza kumwitura ibibazo, kandi dushimira Imana. Ahubwo nuko kuba perezida umuntu aba nyene perezida bari busy, aronka umwanya muke muri make, ariko benshi arabatabara.
ndazi n'abandi yatabaye ngaha mu bihugu byo hanze ariko Imana yo mu ijuru dutabare cyane. None rero abantu bakaja hamwe bagacura imigambi mibi yo kuzura umuntu inzu, yo kuzura umuntu utongo, yo kuzura umuntu akazi, yo kuzura umuntu kampani yitanguriye. Bana b'Imana, mwisi hari ubugome, ariko Imana ikagaruka ikabisubiza mu murongo mwiza. Wewe wese uri kurarengana, wewe wese uhangayitse, hagarara neza usenge. Imana ndazi neza izokugirira neza, izogutabara, kuko nanje narabibonye kenshi. Imana intabara muri Tanzania, Imana intabara bariko baranyanyasa ngowe ntagira uwo mvuganira, abantu bariko barancira rubi ntagira uwo mvuganira, ariko nkabona Imana irabihinduye. Harabonetse umuntu aje nk'umumarayika akangirira neza, akamvugira neza. Gusenga ni ibanga rikomeye, kubaha Imana ni ibanga rikomeye. Inshuti yanje, bana n'Imana, igura Imana we mu murongo mwiza. Ariko Mana, iyo niko navuga izi nyigisho uyu munsi ndanezerewe, nuzuye amahoro, n'ibindi nama ndabikora nezerewe. Ariko uyu munsi cyane mw'iyi ndwi yose hari impamvu numva no guma nkasarara nkavugira Imana, nkavuga ukugira neza kw'Imana, ukuntu Imana irenganura abantu. Kuko mw'iyi minsi nahanganye n'abantu bafise amafaranga mu gihugu cy'u Burundi, ariko ntibari bazi ko ibyo ari nk'ibintu byanje bariko barashaka kunzuruma. Ariko Imana irabisha mu mwanya wabyo, kubera kuba Imana no kuyisenga. Imana ikabona ati yamara uyu mwana wanje ariko ararenganwa, kandi ngomba kumugirira neza, kumuba hafi. Iyo uri mukuri, hagarara mukuri, ntugugumwe, ubiha Imana. Turabandanya. Twari kwaka karongo karyoshe ka 21 ngo bakoranira hamwe ngo bazimanganye ubuzima bw'intungane, umuziracaha bakamucira ubwo gupfa. Umuntu w'intungane, umuntu azira icyaha, umunyamahoro bakamucira ubwo gupfa. Abenshi bapfungiwe mu gasho barenganywa, bazurumwe ibyabo bigatako bakanabapfunga, ni benshi. 22 ariko umukama niwe buhungiro bwanje butamenwa. Haleluya, ngo umukama niwe buhungiro bwawe bwanje butamenwa. Niko kuri. Imana yanje ni urutare rw'ubuhungiro bwanje. Haleluya, amen, amen. Umva ndababwira, jewe Paul umusavyikazi w'Imana nzima, ndayidugiriza icyubahiro n'amashimwe menshi, kuko Imana niyo rutare rwanje. Imana nzi neza ukugira neza kw'Imana. Wewe urenganya abandi, reka kwihenda. Ibyo wakoze bibi ushaka guhagarika, ingorane ngira nuko bidashikira kumbure ku bantu bariko baragirira naba abandi. Twige kugirira neza abandi. Uri karagira nabo umubwire ati ndabikubwira ubyanubireke, ariko reka kugirira nabo ujya muntu. Akarongo kanyuma kavuga ngo ikibi cyabo akibahindukiririzako. Mwumvise ngo ikibi cyabo akibahindukiririzako. Umuntu akora ikibi yicacaye tisha tujya tindabakuyemo nagende, yo Imana ikabivuruviringura ukuntu bigaca bimusubira akagaca kwama. Bana b'Imana, yego niko kuri. Ikibi cyabo akibahindukiririzako, akabahonereza mu bubisha bwabo. Ngo Imana ikabahonereza mu bubisha bwabo. Wari bwabo n'umuntu nyene yijaja yagize ikimugaba akarangiza abo yagira ate mugasho ari wagiye mugasho. Umukama Imana yacu azobahonya. Umukama Imana yacu azohonya abantu bose birata, bishira hejuru, banyaze iby'abandi, bitwaye nabi mw'isi, canke anabahonye bakiri mw'isi,
murazi bene Korayi na ba Detani ngene byagiye birabagendera. Imana inkozi z'ibibi azozihonya, azihonye. Nshuti zanje, iyi Zaburi jewe inyigishije byinshi. Twige kugendera ku mategeko y'Imana, gukora ibyo Imana ishaka, ngo twanke ikibi. Imana iranka akarenganyo. Twanke ikibi cyo kurenganya bagenzi bacu, kuko n'Imana iravyanga. Dukunde ikiza cyo kurenganura bagenzi bacu no kugirira neza bagenzi bacu, kuko ari byo Imana ikunda kandi ari byo izoguherako buhigwe bwo kuja mu ijuru. Umukama Imana bahezagire cyane, mwarahezagiwe n'Imana. Ku izina rya Data n'irya Mwana n'irya Mutima Mweranda, amen. Turagusenga Yezu, turakuninahaza.